Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita akan melanjutkan pelajaran kita pada Kitabus Siyam, Kitab Asraris Siyam Awis Saum lil Imam Abi Hamid Al-Ghazali. Kita sudah sampai kepada Al-Wajibatul Zahirah. Al-Wajibatul Zahirah, tuntunan kewajiban daripada pelaksanaan puasa yang zahir, yang semestinya kita melalui dalam berpuasa ini, yang sebagaimana kita ketahui bahawa hukum hakam ini dia semuanya ditengok daripada pelaksanaan zahir. Pada dasarnya begitu. Meskipun kita ini tidak boleh mengelakkan diri daripada perkara-perkara yang batin, sebab di dalam Islam sebenarnya tidak boleh dipisahkan antara zahir dengan batin. Naam, antara syariat dengan akidah tak boleh dipisahkan. Naam, meskipun kalau ulama al-fiqh mengatakan dia permasalahan ni biasanya dituntut daripada zahir. Kalau dia mencuri tapi tidak sabit, ya kan, tak boleh kena hukum. Tapi meskipun dia di sisi Allah berdosa, ya kan, tapi al-mahkamah syariah tak boleh menjatuhkan hukum, dia tidak nampak, ya kan. Tapi walaupun bagaimana, kalau tidak dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dikenai hukuman di akhirat, jauh lebih berat lagi, ya kan, jauh lebih berat lagi. Tapi selama hambanya bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala sungguh-sungguh sehingga mengikut ulama dan tidak ditangkap oleh kerajaan, insyaallah mudah-mudahan dengan adanya bertobat dapat dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan banyak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau ditangkap oleh polis dan diseret ke mahkamah, itu ikut mengikut al-fiqhul islami. Nah, al-fiqhul islami. Ada yang mengatakan mesti menyerahkan dirinya untuk lepas daripada dosa di akhirat. Tapi sebenarnya sebagian ulama mengatakan yang penting kalau dia sudah taubat, sungguh-sungguh bertaubat kepada Allah, sungguh-sungguh bertaubat kepada Allah, selama bukan syirik, insya-Allah Allah akan memaafkan. Kerana semua dosa selama kita ni kembali kepada Allah, insya-Allah Allah akan maafkan. Nah, itu yang hukum az-zahir. Walau bagaimanapun kita mesti juga berhati-hati, ya kan? Mesti berhati-hati, terutama apa yang berkaitan dengan manusia. Berkaitan dengan Allah, insya-Allah Allah mudah maafkan. Berkaitan dengan manusia, jangan coba-coba. Manusia tidak semudah itu dia memaafkan. Maka dikatakan wa huququl abdi wa huququllahi mabniyatun alal musamahah wa huququl ibadi mabniyatun alal musyahahah. Hak Allah ini mudah saja dimaafkan, tapi hak hamba tidak begitu mudah. Sebab memang pada dasarnya begitu, manusia ini kedekut kecuali dia mengharapkan wajah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, untuk tidak membuang waktu, sedang kita ni nampak sudah buang. Dikatakan di sini ammal wajibatu zahiratu fasittatun. Kewajiban yang secara zahir dalam pelaksanaan puasa ini ada 6 dituntut.
Al-awwal muraqabatu awwali syahri Ramadhan. Kita mesti berjaga-jaga untuk melihat anak bulan. Yaumul syak, ya kan? Yaumul syak kita berada pada yaumul syak 30 tu Syak yaumul 30. 2 hari sebelum Ramadan kita tak boleh puasa sudah. 29 dan 30 tak boleh. Dan ditekankan pada hari 30 Syaban tak boleh. Diharamkan berpuasa kecuali orang sudah memang pada dasarnya dia berpuasa Senin Khamis, itu lainlah masalah dia. Tapi sebaiknya, ya kan, sebaiknya tak usah berpuasa lah. Tak usah berpuasa. Mengatakan sedap berpuasa, tak usah berpuasa, supaya khurujan minal khilaf, ya kan, nanti bergaduh pula. Jadi kita ni mesti berjaga-jaga melihat anak bulan. Orang dulu kan tadi bincang di rumah dengan budak-budak, subhanallah, orang dulu tak ada pun teropong. Tak ada pun teropong nak tengok ni. Sekarang canggih dia punya, ada lagi dia punya pejabat, teropongnya besar-besar, tak nampak anak bulan. Orang dulu tak ada pun teropong, tak ada pun yang kerajaan simpan di situ kerja, ada bosnya, ada mudirnya, tak ada pun. Orang dulu tengok, Allah, kemungkinan itu faktor dosa. La ilaha illallah. Orang dulu tengok semacam, Allahu Akbar. Tok guru saya itu namanya Al-Habib Al-Ujail, pelarian politik daripada Adan, alim. Dia naik di rumahnya boleh tengok bulan, sehingga dia lebih awal lebaran daripada kami. Kata, aku sudah tengok bulan. Tak pakai pun alat dia, tak ada. Mata dia yang sudah tua sangat dah boleh tengok anak bulan. Kerajaan tak tengok anak bulan di Mesir. Subhanallah. Canggihnya alat mereka, tak boleh tengok anak bulan. Subhanallah, dosa banyak. Muraqabatu awwali syahri Ramadhan wa dzalika bi ru'yatil hilal, dengan melihat anak bulan. Fa in gummah, seandainya cuaca tidak normal, kan dikatakan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu al-iddata 30 yawman, dalam hadis Muslim. Berpuasalah kerana melihat anak bulan Ramadan. Kalau melihat anak bulan Syawal, maka berbuka puasalah, lebaranlah. Bila mana cuaca tidak molek, maka sempurnakanlah 30 hari puasa tu. Ini kan, fa in gummah, di sini dalam kata-kata Imam Ghazali, fa in gumma, yani fa in gumma alaikum fastikmalu 30 yawman min Sya'ban. Kalau kita ini berada dalam cuaca yang tak molek, maka sempurnakanlah Sya'ban itu 30 hari. Kerana pada dasarnya bulan Islam itu hanya 29 saja, ya kan? Wa na'ni birru'ya al-ilmah, yang dimaksud dengan melihat anak bulan, yakin kita tengok, ya kan? Bukan samar-samar, kita tengok sungguh anak bulan, yakin. Al-ilm maksudnya al-yaqin. Wa yahsulu dzalika biqauli adlin wahidin, dan hal itu boleh terjadi dengan ada seseorang yang boleh dipercayai. Adli maksudnya bukan seorang qadi yang adil, maksudnya siapa saja yang boleh dipercayai dalam masyarakat. Tentunya yang sering biasa pergi sembahyang di masjid, ditengok muamalahnya tak pernah berbohong. Dulu kalau orang tu sudah pernah berbohong, orang tak percaya sudah. Orang sudah nukil, orang tu banyak berbohong, itu jangan percaya dia, ya kan? Masyarakat mengatakan, siapa yang mengatakan? Itu yang mengatakan tu, orangnya boleh dipercaya. Dia menyampaikan kepada kerajaan bahawa saya sudah melihat anak bulan. Sebenarnya dulu, selama ada orang yang mengatakan sudah melihat anak bulan, semua sudah ribut menyampaikan kepada seluruh masyarakat, ya kan? Tapi kita sekarang ni ada kerajaan, mestilah Tok Qadhi menyampaikan, ya kan? Tok Qadhi menyampaikan telah sabit anak bulan pada hari ini, maka esok kita berpuasa, ya kan? Tadi di sini dulu tidak ditekankan bahawa mesti pergi ke qadhi, nak. Selama sudah ada yang melihat, maka wajib berpuasa selama dia boleh dipercayai. Seorang saja. Seorang saja. Kalau seandainya salah, tak ada masalah. Masuk dalam kewajiban, tak ada masalah. Tak ada masalah kalau seandainya salah tengok. Tapi biasanya orang yang sudah dipercayai dalam masyarakat ni, insya-Allah dia tengok, ya kan? Dia tengok anak bulan kan nampak, ya kan? Itu dia. Wala yathbutu hilalu syawalin illa biqauli adlaini
ihtiyatan lil ibadah. Dan tidak boleh disabit, tak boleh sabit anak bulan Syawal kecuali dengan dua orang yang boleh dipercayai. Dua orang melihat, seorang tak boleh percaya, mesti dua orang untuk berjaga-jaga. Sebab ini keluar daripada ibadah. Tadi daripada Syaban masuk Ramadan, dukhulun fil ibadah. Tak ada masalah kalau salah, tak ada masalah. Saya memang dituntut berpuasa, tapi yang bermasalah khurujun anil ibadah. Berapa banyak orang yang berdosa karena dia, jadi mesti dua. Karena tidak mungkin dua orang salah, pasti dia insyaAllah betul. Khurujun anil ibadah. Apalagi kalau dia sudah 20 sudah berpuasa 29. Apalagi kalau berpuasa 28, itu berarti salah daripada awal, ya kan? Kalau sungguh-sungguh tengok banyak, berarti mesti digantikan puasanya. Lepas lebaran terus ganti puasa. Dulu kita waktu kecil banyak terjadi di kampung kami begitu. 28, subhanallah, berarti kerjaan sendiri salah tengok, ya kan? Salah menyampaikan. Maksudnya tidak tengok bulan, limpas bulan sehari baru tengok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terpaksalah kami bayar sehari. Tak tahu pernah di Brunei terjadi dulu, tapi dulu kami di kampung kami dulu pernah terjadi. Terpaksa bayarlah, ya. Subhanallah. Wa man sami'a adlan wa wathiqa biqaulihi wa ghalaba ala dhannihi sidquhu lazimahu as-shaum. Barang siapa yang mendengarkan seorang yang dapat dipercayai, dapat dipercayai kata-kata dia orangnya tak pernah berbohong, adlun shadiqun, yakni wa ghalaba ala dhannihi sidquhu, dan orang tu memang dia sudah yakni 70% dia memang boleh dipercayai. Ghalaba ala dhannihi sidquhu, itu ada namanya az-dhann, ada namanya ghalabatul dhann, ya kan? Ada namanya al-yaqin. Kalau az-dhann ini biasanya 60 sampai 69, 70 ghalabatul dhann, 70 ke atas ghalabatul dhann, sampai 100% namanya al-yaqin, ya kan? Al-yaqin 100%, asyak 50, al-wahmu 40. Begitulah. Itu hanya orang ahli mantik yang tetapkan, ya kan? Ahli mantik yang tetapkan. Jadi wa ghalaba ala dhannihi sidquhu lazimahu as-shaum. Dia kepada dasarnya orangnya baik, tak suka berbohong, dan dia yakin insyaallah dia melihat, insyaallah mestilah dia berpuasa, wajib dia berpuasa. Wa illam yaqdil qadi bihi, meskipun tak qadi yang dipasang oleh kerajaan tidak mengatakan berpuasalah kamu esok, ikan. Tak qadi tak bilang. Tapi ini orang ini sudah tengok bulan, mesti ikut. Mesti ikut. Tak qadi tak menyampaikan lagi. Dia sudah tengok bulan, takkan nak tunggu tak qadi, ya kan? Ini wajib sudah ni. Falyattabi' kullu 'abdin fi ibadatihi mujib dhannihi. Setiap hamba Allah mesti mengikut apa yang diwajibkan. Dia punya ghalabatul dhann. Dia sudah mendengarkan ini, apalagi tu alim mengatakan aku tengok, ya kan? Aku tengok, mesti dia mengikutinya. Sebab ini ibadah. Ini ibadah. Karena kalau salah, macam mana kalau salah? Tak ada masalah. Kalau dia berpuasa bukan pada waktunya, dia berarti berpuasa Syaban, ya kan? Tapi insyaallah selama dia sudah tengok bulan, ikut sajalah, ya kan? Sebab ini dukhulun fil ibadah. Dikatakan wa illam yaqdil qadi bihi falyattabi' kullu 'abdin fi ibadatihi mujiba dhannihi. Boleh dibaca mujiba dhanni, tapi yang paling tepat mujiba dhanni, sebab dia bimanzilatil illah was sabab. Wa idza ru'iya al-hilalu bi baldatin wa lam yura bi ukhra. Kalau seandainya dalam satu perkampungan anak bulan tak ditengok, bila mana ditengok anak bulan pada satu kampung, pada kampung yang lain tidak ditengok, sedangkan antara dua kampung itu kurang daripada 2 marhalah. Satu marhalah perjalanan 12 jam, ya kan? Berarti 24 jam tu, ya kan? Semuanya, ya kan? Wajib puasa. Antara Limban dan Brunei masalah, seandainya sudah diisytiharkan di Brunei, ya kan? Wajib yang di Limbang mengikutinya. Orang kata itu negara Malaysia. Itu hanya hubungan diplomasi saja. Itu penjajah yang menghalang kita. Semua ini adalah negara Islam belaka, kecuali kalau Bandar Seri Begawan
dengan KL Kuala Lumpur lainlah. Likulli baldatin ru'yatuha, di sini dia punya hadis Muslim, likulli baldatin ru'yatuha, setiap negeri punya tempat melihat anak bulan. Mesir dengan Mekah, Kairo dengan Mekah, iyalah lain-lain dia punya tempat melihat anak bulan. Adapun kalau Labuan masalan, Labuan ni dengan apa namanya, dengan Muara, iya kan? Muara sudah tengok anak bulan di Muara, kemudian di Labuan, di mana ada ini negara Brunei? Tak ada itu namanya tu. Tak ada namanya negara Brunei. Ini umat Islam punya al-khilafah al-islamiyah. Maka insya-Allah kita berdoa mudah-mudahan al-khilafah al-islamiyah kembali cepat. Insya-Allah tu dekat keluar al-Imam Mahdi insya-Allah. Tak ada namanya, semuanya Islam yang pegang. Imam Mahdi 7 tahun akan merintah atau 8 tahun, paling lama 9 tahun. Allahu Akbar. Tak ada namanya Amerika, tak ada namanya Saudi, semua kullukum. Semuanya negara Islam satu semua. Allah Akbar. Khilafah Islamiyah. Tak perlu katakan Limbang tak tengok. Ini di Brunei saja tengok. Di mana? Di Muara ada. Tak ada. Semua adalah satu. Inna hadihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Tak tengok negara ini negara siapa, Brunei ke Indonesia, tak tengok tempatnya. Bila mana lebih daripada 2 marhalah, maka tak ada masalah, ya kan? Tak ada masalah. Yang anehnya kalau seandainya di Sabah Sarawak tidak tengok, di KL tengok, dipaksakan ikut Sabah Sarawak, itu yang bermasalah tu. Itu bermasalah tu. Yang mana paling dekat, ya kan? Orang tengoklah, kalau ada orang di Labuan yang tengok mesti ikut belaka, ya kan? Di Miri tengok mesti ikut. Tapi itulah masalahnya, penjajah ni sempat memecahkan kita ni. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Jadi yang penting itu dia punya patokan. Lebih daripada 2 marhalah, perjalanan 24 jam, perjalanan jalan kaki, serasa penerbangan sejam. Tapi Labuan tu adalah tempat yang paling dekat. Miri dekat lagi. Bandar Seri Begawan KL, itu baru dikatakan likulli baldatin ru'yatuha. Setiap negeri punya tempat melihat anak bulan. Susah juga kalau nak disatukan antara Asia, ya kan? Sebab dari dulu sudah dibezakan. Orang yang melihat di Syam, siapa yang melihat di Syam, kemudian sampai kepada Mekah, jumpa dengan Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nah, kenapa kamu masih berpuasa lagi? Kata, kamu bila lihat anak bulan, kami lihat hari sekian. Nah, kami lihat hari sekian juga, lain-lain. Jadi semua punya waktu, punya tempat melihat anak bulan, ya kan? Masya Allah, dalam Islam ini punya kebebasan mutlak, ya kan? Ada patokan dia, sebab dia Islam tidak mau melalui pendengaran, dia mau tengok. Unzuru ilaiha, tengok, ya kan? Islam ini semuanya keyakinan, semuanya mau kita tengok. Jadi dalam hukum Islam ini dia mau ditengok. Sudah tengok, tak, saya dengarkan saja tak cukup, mesti tengok. Sebab hukum hakam ini berdasarkan apa yang ditengok, apa yang dilihat, apa yang dilihat. Subhanallah. Jadi cantiknya undang-undang Islam ni, terutama mazhab kita ni, mazhab Syafi'i, kemas sangat. Selama tak tengok tak boleh. Jangan bilang dalam kalender tu macam mana? Kalender Qardawi kata kalender tu dia ikut satelit, tepat 100%, tak juga. Satelit juga salah, buatan manusia. Tapi tengok tu, kan? Tengok buatan Allah, bulan, taklah bulan. Itu yang tepat. Jadi salahlah orang yang bila mana dia tak melihat anak bulan, kemudian dia dengar-dengar esok Malaysia nak puasa, sedap dia lari ke Limbang, lari ke Labuan, lari ke Miri. Itu satu kesalahan besar. Sebab mesti ikut dengan, ya kan? Kecuali kalau dia mendengarkan family dia di Miri tengok anak bulan, family dia tengok anak bulan di Miri, ya kan? Atau di Limbang, itu lain lah masalahnya, ya kan? Tapi kalau hanya KL yang dengar, yang tengok, ya kan? Tak boleh tu, sebab itu berjauhan, ya kan? Itu berjauhan. Jadi salah tu. Ini namanya jangan dipolitikkan agama. Ini namanya mempolitikkan agama, ya kan? Mempolitikkan agama. Agama mesti tengok. Itu mestinya kita mengajar anak kita ni melihat anak bulan. Tengok
sekarang mudah, buka YouTube, anak-anak kita semua tengok. Hari ini kami setelah lepas sembahyang maghrib, semua anak kecil suruh tengok ni, nak bulan ni. Coba tengok, ada kan orang terobohnya tu tengok, cantik tengok. Melalui YouTube, ru'yatu hilal awal Ramadan. Tulis dalam bahasa Arab apa saja. Melihat anak bulan Ramadan. YouTube perlihatkan. Panggil anak-anak kita, kita latih mereka. Tengok ini anak bulan, ini anak bulan, tengok. Kalau sabit begini, maka mesti wajiblah kita berpuasa. Subhanallah. Dikatakan wa kana bainahuma aqallu min marhalataini wajaba as-shawmu 'ala al-kulli wajib wa in kana aktsara kana li kulli baldatin hukmuha wa la yata'adda al-wujubu ila ghairiha. Ini kan, bila mana lebih daripada 2 marhalah, maka setiap negeri punya tempat untuk melihat anak bulan. Walikulli baldatin hukmuha, setiap negeri ini artinya punya hukum tersendiri, dan kewajiban itu tidak boleh artinya melimpas kepada negeri lain. Terima kasih banyak. Nah, itu yang pertama. Jadi pertama ini mesti kita ni hati-hati sangat waktu berada sudah pada tanggal 29 dan 30, ikan 29 30. Biasanya kalau sudah 29 tu orang melihat anak bulan. 30 Syaban otomatik tengok tak tengok mesti puasa lah. Lepas itu kan, itu wajib lah tu. Saya katakan fastikmalu 30 yawman min Syaban fa in gumma alaikum fa akmilul iddata 30 yawman. Bila mana cuaca buruk tak boleh tengok anak bulan, maka sempurnakanlah Syaban itu 30 hari. Begitu pula Ramadan, ya kan. Asani an-niyah. Niat ni penting kita artinya ketahui. Bila kita niat, kita berniat mulai daripada sesudah maghrib, masuk saja maghrib sehingga fajar, waktu untuk berniat. Sunnah untuk mengucapkan, ini kan. Tapi an-niyatu mahalluha al-qalb. Tempat niat dalam hati kita. Kita dalam mazhab Syafi'i mengucapkan tu ditekankan. Ditekankan ni. Tapi tidak semestinya. Artinya kalau orang sudah berniat dalam hati, apalagi dia sudah bangun nak makan sarapan, ikan, nak makan sahur, ikan, sudah mau makan sahur, dia bikin telur, bikin ini, tak payah, itu sudah niat, dia anggap niat sudah tu, ikan. Tapi kalau dia menghadap kepada Allah, ya Allah saya besok nak puasa, dia berdoa segala, itu tambah bagus lagi, ikan. An-niyatu, dia mesti menghadirkan niat dia mulai daripada sembahyang maghrib sampai fajar. Dalam mazhab kita ada yang mazhab lain dia mengatakan limpas daripada itu, tapi itu kita tak pegang. Yang dipegang juga mazhabnya al-Imam Syafi'i, sebab mengikut hadis yang sahih, wa man lam yubayyit minal lail fala siyama lahu. Barang siapa yang tidak menghadirkan niatnya sewaktu malam, di waktu malam sebelum fajar, maka puasanya tidak sah. Fala siyama lahu, dia tak punya puasa. Itu hadis yang dipegang oleh al-Imam Syafi'i, dan itu yang paling tepat, kerana al-Imam Syafi'i melihat setiap hari ini, setiap hari daripada puasa merupakan ibadah mustaqillah, ibadah yang mempunyai otoritas tersendiri, lain daripada mazhab Imam Malik. Dia mengatakan cukup kita berniat pada awal bulan Ramadan, sebab semuanya itu merupakan satu kesatuan. Tak, yang paling tepat mazhab kita, mazhab al-Imam Syafi'i, setiap hari mempunyai otoritas tersendiri. Mesti kita ni berniat, okay? Mesti berniat. Jadi kita tak boleh pandai-pandai, ikut dengan apa yang telah dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Imam Ghazali katakan, wala budda li kulli lailatin min niyatin mubayyatatin. Mubayyatatin di sini katakan mubayyanatin, muayyanatin, jazimatin, banyaknya mengatakan sungguh yakin mesti kita ni berniat. Setiap malam tu mestilah kita ni berniat dengan jelas, aku berniat puasa esok, ya kan, nawaitu shauma ghadin an adai fariidati ramadan hadhihi sanata fardan lillahi ta'ala. Kalau mau, ya kan, panjang juga tu, orang tak hafal, saya niat besok puasa kerana Allah, cukuplah, ya kan. Tidak semestinya kita nak baca dalam apa yang ditulis oleh ulama, nawaitu asyama ghadin,
ya kan, an ada'i, panjangnya bila nak puasa, fardhati ramadhan hadhihi sanata, yang panjangnya cukup besok puasa, ni kan, karena Allah Subhanahu wa taala. Ada member dua hari dihafal, tak boleh hafal-hafal. Jadi jangan disusahkan, bilang itu sunat saja. Sebagai ulama mengatakan tidak sunat, ya kan? Bahkan ada mengatakan bid'ah, tapi kita dalam mazhab Syafi'i tak mengatakan demikian, ya kan? Yang penting kita sudah mengatakan bahasa Melayu, aku berniat berpuasa esok. Bahasa Cina boleh, ya kan? Tak semestinya bahasa Arab, ya kan? Bahasa apa saja Allah terima belaka. Wala budda li kulli lailatin min niyatin mubayyanatin, ay mubayyatatin muayyanatin jazimatin, yakin nak puasa esok. Yakin nak puasa esok. Jangan mengatakan kalau esok saya sanggup puasa maka saya berpuasa, tak jadi. Mesti jazimatin, ya kan? Kalau esok saya tak musafir, ya kan, saya berpuasa, tak boleh. Mesti saya niat puasa esok. Adapun nak musafir itu lain cerita, ya kan? Barang siapa berada dalam keadaan sakit atau musafir maka boleh diganti. Tapi wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, berpuasa jauh lebih bagus, ya kan? Apalagi kalau orang yang naik pesawat plate nak pergi KL first class, letih apa itu, ya kan, first class lagi. Tapi boleh rukhsah untuk berbuka puasa. Tapi ingat, wa antasumu, adanya engkau berpuasa, khairul lakum, jauh lebih baik, in kuntum ta'lamun, jikalau engkau mengetahui. Maksudnya kau tak tahu orang yang berpuasa ini di sisi Allah luar biasa, ya kan? Jadi berpuasalah kita selama kita ni sanggup berpuasa. Adapun kalau kita letih itu lain masalah. Itu ada pun mengatakan laisa minal birri asyamu fi safari, laisa min imrim siyamin fi safar, itu lain masalah. Dulu orang jalan kaki, ya kan? Tetapi walau bagaimanapun kita tetap mengatakan ada rukhsah, ya kan? Boleh kita ni berbuka puasa, ya kan? Apalagi kalau dalam perjalanan jauh. Dulu kita terbang daripada KL mau pergi ke Kuwait, ke Mesir. Member tu dia tidak berbuka, saya berbuka. Sebab saya tu tengok, panjang ceritanya ni. Akhirnya dia letih sangat. Dia menyesal lah, letih sangat dia. Apalagi limpas lagi jamnya. Siang pula dia. Maksudnya berbuka, Tuan Haji berbuka, dia tak mau berbuka puasa. Sebab tahu nanti macam mana pula dipakai songkok di kapal terbang makan, bolehnya berbuka sebilang. Akhirnya dia sampai di Kuwait letih sangat. Kayak nak mampus. Itulah dia pun menyesal katanya. Dia menyesal kesendirian. Tadi suruh buka puasa. Apalagi di plate Kuwait itu sedap makanan dia. Dia menyesal pula. Allah letih dia. Allah tidak mau menyiksa hambanya. Allah menghendaki kita ini supaya kita menyembah Allah dalam keadaan tubuh kita rileks, segar. Makanya disunatkan melambatkan sahur dan disunatkan mempercepatkan berbuka puasa. Ini berbuka puasa doanya panjang-panjang kerana doa resmi. Hadir kepada orang besar, dia angkat doanya panjang-panjang. Paling baik Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu, bismillahirrahmanirrahim. Cukup, kan? Dalam keadaan kita buka itu kita juga berdoa. Ini panjang. Tok imamnya pula nak tunjukkan doanya panjang-panjang, akhirnya orang panjang lama baru berbuka puasa. Itu semuanya makruh belaka tu. Di makruh tu. Lepas makan panjang-panjang lagi makannya. Akhirnya sembahyang maghrib yang mempunyai pahala yang luar biasa di sisi Allah pada Ramadan hampir dikerjakan sebelum Isya sedikit lagi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi yang semestinya makanlah sedikit, kemudian kita ini kita sembahyang maghrib, kan? Jadi wala budda li kulli lailatin min niyatin mubayyatatin muayyanatin, Allahu akbar, muayyanatin mubayyatatin jazimatin, mesti yakin. Jangan bilang kalau seandainya begini saya besok puasa, tak boleh. Saya berpuasa esok lillahi ta'ala. Falau nawa ay yasuma syahra ramadhana daf'atan wahidah lam yakfihi. Kalau seandainya dia berniat puasa Ramadan 30 hari atau 29 daf'atan wahidah sekaligus, lam yakfihi, tak cukup, puasanya tak sah. Wa huwa alladhi anaina biqaulina kulla lailatin, itulah maksud daripada
kata-kata kami setiap malam. Walau nawa bin nahari lam yajzihi saumu ramadhana. Seandainya dia berniat pada waktu siang hari ini, esok saya puasa, tak boleh. Sebab khilaf lil hadis. Sebab Rasul kata, wa man lam yubayyit minal laili fala siyama lahu. Tak boleh, mesti waktu malam. Lepas terbit matahari dia berniat, tak boleh juga, ya kan? Hari ini dia niat, supaya kita tak lupa, dia waktu petang tu dia sudah niat, esok pula saya juga puasa. Tak boleh, mesti waktu malam. Sebab ini ibadatun mustaqillah. InsyaAllah kita akan lanjutkan besok. Kita punya di Babati Kilanas. Artinya ini baru dua, mengenai an-niyah, kemudian al-imsak an isali syai'in ilal jawfi, kemudian al-imsak anil jima', ya kan? Kemudian al-imsak anil istimna', itu. Kemudian al-imsak an ikhrajil qai'i. Itu semua akan dibahas insyaallah. Saya rasa kita akan selesai insyaallah. Saya akan balap supaya selesai cepat. Ini dia sedikit lagi insyaallah. 1 2 3 4 5. Ya, 5 halaman insyaallah kita akan selesai. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita. Semuanya kita akan baca bab siyam meskipun di Masjid Salihin. Kita akan baca insyaallah, mudah-mudahan juga Allah beri kesehatan insyaallah. Kita artinya membaca benda ini, artinya bab puasa ini sangat penting. Ada benda-benda yang Al-Imam Ghazali akan terangkan, bismillahirrahmanirrahim, semestinya orang tu artinya mendengarkannya, tapi tak ada masalah, semuanya sudah direkam. InsyaAllah kita akan bagi-bagi kepada kawan-kawan insyaAllah ta'ala. Dan pada akhirnya nanti kita akan membahas lagi, ada benda-benda kemungkinan dianggap permasalahan baru insyaAllah, supaya kawan-kawan boleh mendengarkan. Nah, subhanakallah bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi sya'banina وبلغنا رمضان وارزقنا بركات ليلة القدر. اللهم اجعلنا عندك من المقربين. حرم وجوهنا على النار وأمنا من عذابك يوم تبعث عبادك. واجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. أمتنا على دينك شهداء وأنت راض عنا واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وأنزل السكينة والبركات على الحاضرين والحاضرات واقض حوائجهم وهوائجنا وأولادهم وأولادنا. واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه من المسلمين وسائر بلاد الإسلام. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.